Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы ацыд композитор Хаханты Дудары райгуырды 100 азы бонмӕ арӕзт концерт. Хаханты Дудар уыд Уӕрӕсе, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг. Аивадзонады кандидат, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, нӕ зындгонд ӕмзӕххон стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон национ культурӕйы райрӕзтмӕ. Йе сфӕлдыстадон биографи хъӕздыг у алыхуызон музыкалон жанртӕй: пьесӕтӕ, симфонитӕ, концерттӕ, музыкӕ фыста спектакльтӕм дӕр, сфӕлдыста фыццаг ирон опереттӕ. Куыста ирон музыкалон фольклорыл дӕр. Кандидатты диссертаци хъахъхъӕнгӕйӕ сарӕзта стыр наукон иртасӕн куыст. Хаханты Дудар архайдта националон музыкӕ европӕйаг ӕмвӕзадмӕ ракӕныныл. Уый хыгъд ирон традициты мотивтӕ бахъахъхъӕнгӕйӕ. 25 азы сыхӕсти Хаханты Дударыл. Мӕ абон мӕнӕ йӕ бӕрӕгбон кӕнӕм. Мӕ бирӕ адӕм ӕрхъуыды кодтой, цы скодта ирон аивадӕн, ныффыста нӕ ирон фӕндырӕн концерт, цӕмӕй нӕ ирон фӕндыр фӕуӕлахиз уа. Афтӕмӕй ныффыста фыццаг ирон балеттӕ Хетӕгмӕ, Ацӕмӕзмӕ, Агундӕ. Махӕн ис тынг хорз фадат байхъусын замманай уацмыстӕм, кӕцытӕ ныффыста Хаханты Дудар. Ӕмӕ уыдонӕй иу у ирон фӕндырӕн фыст концерт оркестримӕ. Уый снывонд кодта Хаханты Дудар Гӕздӕнты Булатӕн. Ӕмӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис, мӕ нӕ цагътой, мӕ мах нӕ фехъуыстам, фӕлӕ нын абон ис иу хатт мӕ зӕгъын тынг хорз фадат байхъусын фыццаг, ӕртыккаг, ӕмӕ ӕртыккаг, фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хайӕн уыцы концертмӕ.